Əssəlamun əleykum, əzizə tolışon, əzizon əmə diyə kardə insonon, əziz tamşoəkən. Əmə ımruj çı Tolışi məholi ən qəşənqə vilayəti qıləy Lankoni qıləy mənzərəlinə məkənədə çəmə diyədə qırdə bəbun, ımrə çəmə diye. Çəmə tolışi yolə sıpirişon, yolə mığənniyon, yolə sənətkoon, yolə şəxsiyyəton ımrujnə məclisədə iştirak kardedə. Imrujnə məclisi dəvonə i-dı qılə səbəb jeste, çə səbəbonədən qıləyən çəmə tolışə kinə Leyla xanım Moskvaku, Rusiyəku omə bə Lankon, dı sıpirişon həmmə vindemon karde pidəş be, əmənən ım diyədə qırdə bəbun. Leyla xanımi ifadən qəşənqə mahniyon bəməsemon, çəmə yolə sıpirişə, yolə şairon ifadən klassik şeiron, tolışi qəşənqə şeiron çəvon ıştən qəviku bəməsemon ımruj, inşallah. Az pidəme jıqo vaxti be dıroz nıkəm, iqlə-iqlə təqdim bıkəm. Düze, bə təqdimati beyən ehtiyocjon ni çəmə şairon, çəmə sənətkoon, əmma hər ehtimali ro təqdimat kay lazime. Çəmə tolışi məholi ən yolə şaironku qıləy, çəmə həmməy sıpiriş, çəmə həmmə hurmət kardə şair, çəmə klassik Vəlişa Mami, bı qılə dast səkə bıkəmon, Vəlişa Mami, xəş oməjon ımrujnə məclis. Çəmə tolışi ruh, xısusilə az tolışi zıvoni bı merdiku umid həme. Çəmə çənnədə uğur heste, Leyla xanımiyən kali mahniyon ım merd nıvıştəşe. Çəmə çın uğur heste, həmmə çı Əli Nasiri uğure. Əli Nasir! Çəmə qıləy sıpirişon tono cəvone, xilqət cəvone, əmma cəvonən bıbu tolışi ğəzəlxon voteədə xilqət bə yod dəşdə. Çəmə yolə ustod xilqət. Və maşallah, çan ruje vəyədəmon, vəyə yığnağ esə, tolışi məholədə qıləy tolışi sədo omedə. Əsl tolışi sədo, əsl merdə sədo, əsl şinə sədo. Əv Fəxrəddin Məmmədov. Məmmədovon çı tolışi tarixədə yolə şəxsiyyətonin, əvonədən qıləy Məmmədov Fəxrəddine. Fəxrəddin Caylı oməni, Fəxrəddini ansambl, sışəy takardəşone. Dərya ansambl, bəvonən qılə dast səka bıkəmon. Və ımrujnə ruji əsas səbəbkaronku qıləy Moskvadə, Rusiyəti co-co şəhəronədə tolışi mədəniyyəti rost kardero əziyyət kəşə xanım, çəmə ğıryətinə tolışə kinə Leyla Tolış. Və çımı qıləyən bıə esteyo meyxanə votə kəse. Iştənən tolışon həxədə qəşənqə meyxanə votdə, ostoroje. İtkə tolışi zıvoni, itkə fər zındəni, umid de, inşallah, bəlkən tolışi meyxanə bıməsə, əmma tırkiyədə qəşənqə meyxanə votdən. Hakim Cənublu. Və çəmə sənətkoon tono, çəmə tamşoəkonən hestin yo. Çəmə tamşoəkon heste, çəmə ve hurmətinə tolışi yolə şəxsiyyət Zahir məllim. Xəş oməjon, Zahir məllim. Çəmə hurmətinə məllim Mirtaği məllim, həmişə Mirtaği məllim votedə, Əli Nasiri bıə Mirtaği məllim votdəmon əmə. Çəmə dayən qıləy omə, Şağlaseku qılə ğonəğmon omə, xəş omə, həmmə xəş oməjon şımə. İnşallah həmişə jıqo şoyədə vindemon bıkəmon. Az pidəm ki, tolışi məholədə həmişə sıxan bə sıpirişi rəsdə. İminci məclisi okardero bə sıpirişi sıxan doydən. Az bəpim ki, çəmə yol, çəmə sıpiriş Vəlişa mamu ıştə sıxani bıvoto, i-dı kəlmə bıvoto, qılə qəşənqə şeir bıvoto, çəvonən əmə qədə-qədə məclisi dəvom bəkamon. Vəlişa mamu, xəş oməjon bə çəmə di. Ya Allah. Ve sağ bıbən, Xıdo ıştı rozi bıbo. Ki, yəni, pentono Rossiyədə omedən, ki həkəm bə bı koy, Xıdo əvoniyən sağlamış bıko. Ki əyvəti koməqəti kardə tolışi koy jıqo. Zad jıqo, yəni, məclison odəmi, urusi толчок, yəni impuls bə odəmi dodə. Hənən, yəni, mehriban bedə. Şairon hənən bə talant omedən. Əmma məclisi təsəvvur bıkə, jıqo şeir, beş şeiron bənıvışten. Qazax, urus, türkmən, ləzgi, votedən dı barzə vanqi, Kaspi çəme, Kaspi çəme. sute-sute Kaspi bəme. Jıqoş vote qılə kinəm, ovən bıbım, doğ be sinəm. 100000 sor şımə zəmin, biyəbandon jiton mandin. Tolış hısbe, Lankon hısbe, Kavuyəvişə hırkon hısbe. Ome nızde biyəbəçe nez, şoyde anbur şimşurə vez. 100000 sor bənav şımə, ıştən nıbə, nomon nıbə. Tolış çımı pəvəndi be, beyton vote bəşmə aybe. Zəmonə bə sardən əmə, tarıx beyton ğandə bəmə. Ve sağ bıbən. Eşq bıbu bə yolə şairi, ve sağ bıbən. Xıdo bəşmə komək bıbu, bəlişəmon inşallah. Ve bəjejon ki, bəmərən jıqo qəşənqə şeiron bıvotənən, əmənən feyziyab bıbəmon. Norohət məbən, inşallah, hələ vaxtımon veye, jıqo qılə qəşənqə vırədə i tərəf bande. Dıyo itkə diyəro, 2-3 kilometr heste, dıyo bəşe, i tərəf ruye. Maşallah, ve qəşənqə qılə vırədəmon. Az bə sıxani bə musiqi doy pidəme, çəmə əzizə Fəxri boli. Əxi qıləy musiqi səlom bıvot bəmə. Az şıməni həməni alqışlamış kardəm. Şımə həməni xəş omədə. Həmişə şənliqədə, həmişə şadlığədə, həmişə tolışon məclisədə dıl obedə. Dıl şo bedə, bəli, dıl obedə, dıl şo bedə. Bədən bə təvlo zıməy. Həqiqi tolışi xuni bə kəs bə jıqo məclis eqınəsəndə, dey Adəm peyğəmbər bəçəy yodo omədə. Ki çımı bobo yodo omə, çımı kök əve. Dey Həvva bə yodo omədə. Xıdo bəşmə həməni can sağlığı bıdə. Leyla xanımiyən Moskva omə yo, xəş omə. Bəşmə həməni can sağlığı. Rizvaniyən çəmə qədə bıvən, can sağlığı. Şair Nəriman mı dəvət kardə be, Nərimani boçi ki vəyəm heste. Ha, aşıq bıvotım. Nərimani boçi ki vəyəm heste, iyən omə. Ancaq demək ki, Nərimani şeiri muğanni. Bi bəpoştı Məsır bəmı şomə bi, ıştı sinə bınə bəmı təvəni. Bi bəpoştı Məsır bəmı şomə bi, ıştı sinə bınə bəmı təvəni. Fikr xəyal hələ çişe zındənim. Fikr xəyal hələ çişe zındənim. Coni ruhu bəmı hal nəvənim. İlahi, tı bə Xıdo şo kardə, çımı coni bədəniku co kardə. İlahi, tı bə Xıdo şo kardə, çımı coni bədəniku co kardə. Ə qədəri bəmı dardı bıkardə, barde çımı nə aspe, nə dəvəni. Çizku şəydəyəm, heç bə məydon beşdəni. Çizku şəydəm, heç bə məydon beşdəni, umur şedə, i kəs bəsə dəşdəni, i cılmənun çı xırtdəku eştəni, jıqo bızın jı xırtdəku ləvəni. Ey Nəriman, sukerisə boğ məkə, ıştə dıli hədər məsut doğ məkə. Ey Nəriman, ey Nəriman, sukerisə boğ məkə, ıştə dıli hədər məsut doğ məkə. Şinə ruzi bəştə zəhər zoğ məkə. Şinə ruzi bəştə zəhər zoğ məkə. Dınyo tıni ojən jıqo əvərin. Dınyo tıni ojən jıqo əvərin. Az bılbılim, eşqım heste dılədə, mı kardə çımı sutə dılədə. Az bılbılim, eşqım heste dılədə, mı kardə çımı sutə dılədə. Bəmı şiniş xunım bəsə qılədə. Bəmı şiniş xunım bəsə qılədə. Xıdo bəmı vığandəşe paykinə, əyroz bıkə yəkə bəmı aykinə. Xıdo bəmı vığandəşe paykinə, məkə çımı umri jıqo zaykinə. Şaxta jıqo bətı həsəd bəvarde, ıştə umri fikrinə duş bəkarde. Şaxta jıqo bətı həsəd bəvarde, ıştə umri fikrinə duş bəkarde. Dəlım xəşti yuriş azən bəvarde. Dəlım xəşti yuriş azən bəvarde. Məkə çımı umri jıqo zaykinə, Xıdo bəmı vığandəşe paykinə. Məkə çımı umri jıqo zaykinə, səyroz bıkə yəkə bəmı aykinə. İlahi, tı ofəyəş nur ədə, məsut mıni sozı vınə kurədə. İlahi, tı ofəyəş nur ədə, məsut mıni sozı vınə kurədə. Mı haşt bımem bəpəxəm az qurədə. Mı haşt bımem bəpəxəm az qurədə. Tolışə fəxi əlıştırış daykinə, Xıdo bəmı vığandəşe paykinə. Tolışə fəxi əlıştırış daykinə, Xıdo bəmı vığandəşe paykinə. Məkə çımı umri jıqo zaykinə, səyroz bıkə yəkə bəmı aykinə. Məkə çımı umri jıqo zaykinə, Xıdo bəmı vığandəşe paykinə, paykinə. Eşq bıbu, eşq bıbu, ve sağ be Fəxi bale. Ve sağ be Fəxi bale, qəşənqə mahneyon hande, qəşənqə muğamon hande, əmənən feyziyab karde. Çəmə tolışi yolə şairon qıləy nərəsə cəhət vote əbıni. Ne, maşallah, həmə yolin, qılə cəhətşon heste ki, ıştə zıvon, ıştə şeiron ıştən zındəni. Əmma əy votdə, əmma ıştən yodə, maşallah, vey nıvıştən yəğın, bari yodədə oqətdənin, əmma Vəlişə mamo ijən xilqəti ğəzəlon bıbu, Əli Nasiri şeiron zıvonədə əzbəri, azən xəyli çəvon şeiron ki zındəm. Çəmə yo dustonən nıştən. Ladi təqdim kay Zahirəddin müəllim. Zahirəddin müəllimi sıxan bıvotəm, i-dı kəlmə əvən ıştə sıxani bıvoto. Mumkunsə əvən qıləy çı şairon ki kon qıləy şeiri pidə, qıləy qəşənqə şeir bıvoto, əmə feyziyab bıbəmon. Zahirəddin müəllim, xəş oməşon bəçəmə di. Az çı Əli Nasiri qılə şeiri bo şımə votem pidə. Ə şeir çı tolışi tarixi vey çokə fakton əy nişon dodən. Azən tarixçim deyə, əvən umutəme, bəçəmə dıli vey nıştə. İminəro çəşım okə, ğəmım noə, çı tarixi lap ə sipiyə sıvəm ha. Sığım toşə, az çı sığ-ol əməm jə, çığə dövri pasnıvardə təvəm ha. Sığon azim, mığon azim, azim az. Çı bəzzi barz, vazəri vaz, azim az. Çı Avestə nıvıştə dast, azim az. Zərduştiro ruşin kardə kiyəvəm ha. Həx həmişə bı nohəxon tel bə tel. Azim Kasipi, azim Kadus, azim Gel. Bəbu şımə çı yod bekə Qavqamel, çı Midiya Atropati nəvəm ha. Babək çımı bıləbandi əğıl be. Ğıryətışən danə ağli nığıl be. Bəçı dardi dılım sute çığıl be. De ın dardi vey sutəm, vey təvəm ha. Bə İsmaili ki soyb beşe noğoş doy, ki Xətai şahış karde de şoy voy. Hardəbili şeyxonıro binom noy, Şeyx Zahidim, şeyxon yolə bıvəm ha. Dədə Tolış, nışon bıdə ıştəni, boçi ıştı voşniyə ço bəştəni, ıştı əvlod boçi bə tı hoşdəni, xeyli vaxte bəvon az bə lovəm ha. Əli boyli, xeyli vaxte əmə bəvon bə lovəmon ha, bə lovəmon. Vey sağ be, Zahir müəllim. Az çan vaxte şıməni zındənime, əmma şımə ım istedadi zındənime. Bo Zahir müəllimi qılə alqış eqındə. Vey sağ bıbən, Xıdo bə şımə, Xıdo bə şımə rozi bıbu. Hə, Vəlişə mamu qılə şeirədə votdəye. Tarən oydəş otəşisə, arse kardə əçəy əsə, az yolon kı jığon məsə, dıl nısutu as əvone. Dıl bısutu as bəvarde. Jıqo qılə şeir heste, həqiqətən ım dıl nısutu, ım şeiri jıqo de alovi vote əbıni. Vey sağ bıbən, ım muddətədə, ım vaxtədə pidəm ki, bə sıxani bə Leyla xanım bıdəm az. Tolışiyə, maşallah, fərzəndənin qədə-qədə umutdən. Leyla xanım, ısə qılə mahne bıhande. Ümumiyyətlə, xəş oməşon bə Lankon. Bə şımə ıştə inə vətən, ıştə moə vətən. Pidə i-dı kəlmə sıxan bıvotən, çəvonən qılə mahne bıbən. Bə həmə votdəm, salam əleykum. Əmə həmə ımru xəş oməmon çımı dədə yurd Lankoni koy, çı Qamatiku koy. Çımı moə, çımı inə urusən bıbu, az ıştə zıvonım yodəm bekəni. Rizvani tanış be vaxtədə ıştənım vey xoşbəxtım hissım kardə ki, ın tolışi zıvoni Leyla xanım, inşallah şımə ifadə. Ve sağ be, Leyla xanım, əmənən tikə ğəminə kay, əmma qəşənqə mahniye. Əhsən eqındə bə tı, bəle? Bəle. Əlnasir votə çı ğəmi dılədə qıləy şoyvo yəni heste. Şair, az zındəş, yəni Likədə moəku bəm, əmma yo yol bəm, Lankonədə yol bəm. Imrə çəmə diye. Sə Elvinən bəkəşe, i tərəf bande, i tərəf ruye, har şey heste, əmma az çandə soron çəvrə qədi zınəmni. Isə tikə beşdəm bə tərəfon, beşdəmon bə kəno, beşiyədə odəm vinde ki, ne, vətəni ləzzəti, vətəni ro odəm pəvişi qətedə. Çəmə tale jıqo nıvıştə bə, tolışon bütün bə Urusiyəti məholon, bütün dınyo didərgin bən. Ladiyən duston oməbin, çı Piteri əğlon oməbin vindene. Əvon vəy pulən ğəzənc kardən, vəziyyətşonən çoke, kəjnən heste, bəjnən heste, kojnən heste, əmma har kəsi dılədə vətəni dard heste. Im zəmin, ım həvo, ım vişə, ım ru odəm pəvişi qətedə və jıqo ve insonon hestin ki, ve tolışon hestin ki, əvon ome zındənin yo. Bəmı ve votdən ki, i kərə imkan be, Vəlişə mami peqət biye bə Moskva, bə co şəhəron, Əlnasiri ve piydən, votdən ki, Əlnasirən maşallah koj veye, hələ votdə ki, hələ çəş bıkə, inşallah bomem. Əmma ımruj ım çəkiliş inşallah bə internetən, bə YouTubeən bənımon, bütün dınyoədə jiyə tolışon diyə bəkarden. Şair, sıxan doydəm bə tı. Xəş oməş bə Lankon. Şımənən ve xəş oməm. Xıdo şıməku rozi bıbu. Əmə beson nimon. Dahi odəmon bən, hərəkətşon kardə, peşo əvonışon məhv kardə. Kom millət bə kom milləti həxi təcavuz bəkə, əv bə ğıyomət ərəsne. Xıdo əy bəje. Ə milləti bəje. Çəmə millətən ıştə həxəro əde, de heç kəsimon koy ni. Iştə moə zıvoni məşğulimon, ıştə hestini məşğulimon. Çəmə tolışon sıftənə din ğədimon əmə vey ğədim. Çı iyoməku omedəmon, iyomə Avestədə çı Adəmi nome. Adəmi həmro nomən Hovəy. Həvva votdən bəy, əv Hovəy. Çünki votdən ki, Avestədə çı Adəmi nom iyoməy, çı həmro nom Hvokvə. Yəni əv Hovə. Əmə heç çimon pidəni, sadəcə əmə pidəmoni ki, de heç kəsimonən koy ni. Millət biş, fərd biş bəpe nomerd nıbi. Bo biş iqlə kədə jiyəş, ha ölkə iqlə kəy. Bo biş əyo jiyəy, bəştə boə həxi təcavuz məkən. Xıdo təcavuz kardə kəson çiç kardən? Cəzo doydə bəvon. Isə pidəme çəmə zıvoni barədə iqlə şeir bıhandım, şımənən quş bıdəm. Bəzi zıvon odoronon hestin, zıvon odoron. Əvon jı bəştə qəvoməy peşandən. Azən bəvonım qədə nəsihətım kardə. Bəon kanə cıl odoron, zıvon nıznə zıvondoron. Bə ha co dast xandon ısət, bo tolışiro handon ısət. Vikən qəvon, okən quşon. Çı zıvonon, co zıvonon əçəy toşon. Təvə bıjon bı zıvonədo, bome çı Adəmi sədo. Bı zıvonədo təvə bıjən, bome çı iyomə sədo. Ki votdə əv bexıvande, ha kəs əy əzıni hande. Bı zıvoni ki xol vote, ım zıvon zıvonon note. Benot musiqi bəbe, be tolışə zıvonən Hind-Avropə, aryon həmməy zıvoni mo tolışi zıvone. Şımə nıvıştəyon hane, ha dıqlə hərfış sıxane. Bə papaki əy doə zu. Papok, pokəpə. Yəni papa, padri, çı milləti yol. Əv Babək ni. Ərəbi zıvonədə P hərfi ni. Əvon votəşone, bəjon votə Babək. Farson votə Babək. Əv Papak. Çəy nom jəqo bə. Əçəy nom Həsən bə, ım əçəy vəzifəy. Bə papoki əy doə zu, ım oşko lap bəvinde ku. Kom zıvoni heste hınə, bəçəy məydon ğədəm bınə. Iştəni bəy to bıqəto, az ıştısə yolim bo to. Kəən əve, bəən əve, bə zıvonon səən əve, pəən əve, moən əve, soən əve, doən əve, do loən əve, xoən əve, coən əve, zoən əve, moən əve. Az şedənim vey bə nığıl, dərəsəy ki heste ağıl. Dərəsni ımi dəmərəs, bə arifi işarə bəs. İqlən şeir pidəm bıvotım, əgər icazə bıdon. Bəvindeyon. Tolışi pərçəmi, himni, soəxi bəvindeyon. Çəmə millət bəsəne ıştə həxi. Bəvindeyon. Obəkuşne çoko bəndə çı Xıdo voşnə şomi. Bənə pambə vəşedə əv dılədə dıştə vomi. Hələ hurmət nodə əv bəştə bobon mərdə nomi. Əçəy osmonədə avon çəkkə çəxi bəvindeyon. Çəmə millət bəsəne ıştə həxi bəvindeyon. Ə kiyəy ım kiyə Zərduştə bobo voşniyəşe. İ kərən vinde əçəy anburə posnon evəşe. Beşə bu har məholo Atropat ujnən bebəşe. Do bəka ıştə rişə, ıştə rəği bəvindeyon. Çəmə millət bəsəne ıştə həxi bəvindeyon. Bə çəmə bın həxəro soğnə eğəndo ki kole. Çiçe fərğış koli, tırke, ərəbe ya moğole. Şəğoli iqlə nom heste, ə nomən ki Şəğole. Bə bıre əv çəvonən bəqqə-bəxi, bəvindeyon. Çəmə millət bəsəne ıştə həxi, bəvindeyon. Məlo ğandən bə tolış. Tolışon həmmə məlon. Vəlişah çok votəşe, tır bıqətım bə şımə bolo. Bəmə har kəs perəşo, əy bə kamon vırtı bılo. Peşo çəy zikmə vilə şatbə-şəxi bəvindeyon. Çəmə millət bəsəne ıştə həxi, bəvindeyon. Ruji-ruj ğon bəbe ki, sahibi məydon bəbe əv. Bəbe cəm boştə həxi, beyni-be üsyon bəbe əv. Çoko bə sıftə ujən xan Tolışıston bəbe əv. Tolışi boyrəği, pərçəmi, himni, soəxi bəvindeyon. Çəmə millət bəsəne ıştə həxi, bəvindeyon. Çımı bala, sıxanım ni, şair. Imi çiçə əlavə kayro sıxanım ni. Xıdo bə şımə umur bıdə. Çəmə ımrujnə məclis rəngarənge. Fərqış ni, tolışi zıvone, Azərbaycan dilidir, fərqi yoxdur. Biz indi, biz çalışdığımız yerlərdə bizim doğma Lənkəran diyarı olsun, Talış zonasında, fərqi yoxdur, Bakıda, Sumqayıtda, Rusiyanın şəhərlərində Leyla xanım olsun, Fəxi olsun, həm Azərbaycan dilində, həm doğma talış dilimizdə, imkan olanda məclisə baxanda rus dilində, yəni fərqi yoxdur, dillər hamısı Allah Taala'nın yaratdığı dillərdir. Bəli? Rusca da deyirik, rusca da oxuyuruq. Yəni hansı dildə tələbat varsa, biz o dildə ifa eləyirik. Və mənim burada bir meyxanaçı həmkarım iştirak eləyir. O da talışlar içində sevilən meyxanaçıdır. Mən özüm də internetdə də baxıram, çox istəyirlər onu da. Gözəl, şirin, cavan uşaqdır. Meyxanalar deyir, çalışır bizim millətimizin adını, qəhrəmanlıqlarını göstərsin. Mən alqışlayıram. Mən də bu günlərdə böyük məmnuniyyətlə belə böyük sənətkarların yanına çağırmışam ki, inşallah o da böyük sənətkarlardan olar. Hakim, xoş gəlmisən bizim kəndimizə. Hakim Cənublunu bir gəlin bir alqışlayaq. Ondan gözəl bir meyxana istəyərik. Çox sağ ol, Rizvan. Hamınız xoş gəlmisiniz. Mən də xoş gəlmişəm. Gözəl sənətkarlar var, şairlər var, müğənnimiz var. Onların qarşısında biraz çətindir. İndi üzrli hesab eləyərsiniz. Mən talış dilində elə də yaxşı bilmirəm, ona görə üzrli hesab eləyir. Yoxsa elə öz dilimdə danışardım. Çox sağ olun, eşq olsun bütün Talış. Ay çox sağ ol, Hakim qardaş. İnşallah bizim nə qədər sizin kimi gənclərimiz var, biz öz sözümüzü deyərik. Ustadlarımız da bizim qarşımızda irəlidə gedir. Biz də çalışırıq ki, onlara layiq olaq. Bəli, şairlərə bir-bir söz veririk. Hər şairin şeiri, hər şairin misrası bir gülün ətri kimidir. Bağda, maşallah, burada da xeyli güllər var. Hər gülün öz ətri olduğu kimi, hər şairin də öz ətri var, hər şairin də öz sözü var. Mən böyük məmnuniyyətlə sözü bizim xanəndələr də şair deyir ki, o gülün qotazıdır. Düzdür, mən razı. Mən böyük məmnuniyyətlə sözü vermək istəyirəm bizim qəzəlxanımız Xilqət qardaşımıza, Seyid Xilqətə vermək istəyirəm. Xilqət, xəş oməş. Həmişə tıni jıqo şoə rujnədə bəvindəmon. Iştı ha iqlə kəlom vəse bəmano, iqlə kəlom da qılə şeiri bəqne. Az məclisonədə votdəm, ladiyən söhbətım ko, bəs jıqo alimon votedən, Xilqəti kəlomonku iqlə votdəm, əvon səpe bedən ki, ladiyən votem, votdə ha Xıdo İbrahimi bəryə ğıbon iqlə pəse, çımı bı Kərbəla vardə ğıbon 72 kəse. Im iqlə beyte jıqo vəse ki, bızınə ki ım şair çoknə şaire. Eşq bıbu, qılə alqış bıvotəmon. Xilqət, xəş oməş, cənab. Vey sağ bıbən, azən ıştə nubədə bəşmə həmmə səlom dodəm. Oyo iştirak bıkən. İnşallah omə rujonədə bın, çiçə bəvtən, şoyə rənə. Yəni şoyə məclisi diyə kardə kəson, quş doə kəsonən həmmə səlom dodəm. Əlbəttə, oyo çəmə nəhəngə şairon hestin, əvoni həmmə çı tolışi xəlq, tolışi cəmaət əvoni vey qəşənq zındə, çokə sıxanonşon, ıştə qəşənqə sıxanonşon vote, ıştə nığılə sıxanonşon vote, ıştə, yəni bə tolışi tarixi aid bə şeironşon vote. Azən, yəni, sadi çımı müəllim, Zahرəddin müəllimi vot ki, çımınən məktəbi dövrədə handiyədə çımı əsas vey meylım bə muğami, ijən bə əruzi. Məsələn, ıştə zınemonım az çanədə ımon umutə, əlbəttə, mı xanəndənim, yəni nəzəri cəhətdən. Yəni çanədə çişım umutə əsə, ıştə zuvışki mınən pidəme ki, ey bə tolışi xəlqi hədiyə, ərmağan, baxş bıdəm. Məsələn, ımi çı curə bımi nail be bəznem, bımi rəse bəznem, ımi az vote əzınim, ımi yəni quş doə kəson vote bəznen, ımi handə kəson vote bəznen. Əve ki, ğəzəl, yəni ğəzəl məhəbbəti mövzuədə be qorə, azən yəni piyəmni bə mövzu bıqınım, ey deqiş bıkəm. Tolışi zıvonədən çanədə mı kam vey ğəzəlım nıvıştə, əçəy mövzum jəqo oqətə. Çun çəmə şukur bə Xıdo vey satirə nıvıştə şairon hestin. İmən bıvotım ki, qılə ğədimə kitobonədə bəmı rast ome, bə taziyanə əvon kırtəğ votdən. Fılonkəs bə fılonkəsi kırtəğ ğandə. Kırtəğ. Əvon çı şeiri qılə növe. Bəvə vərşəmon bə, əmə bə satimon bəvə qəpımon jəbe. Yəni bı növədə şukur bə Xıdo vəlşəmon Əli Nasir, həniyən çəmə şairımon hese, çəmə müəllim Rıza müəllim, ımon yəni bımədə vey ğəşənqə sıxanonşon votə. Bəvotenən miyən. Əve ki, ımrujnə ruji çəmə məclis jıqo dəvom kardedə, hələlik pidəme dı qılə ğəzəl bıhandım. Amma oyo qılım pidə bə peyğəmbəri aid bə ğəzəl, bə qorə ki, mı co zıvononədə handedə, əsli həqiqətdə çımı dılədə xunə şe ki, çəmə zıvonədə ni. Hese. Amma yəni bə çəvon səviyə əmə hələ rəse zınənimon. Əve icazə bıdəyon, dı qılə ğəzəl hələ bıhandım. Çəy inşallah hələ ki oymon. Doğış karde çı zulmi, çəşış ğoymışe pışte. Bəməş ey nuşu karde ki, ın dınyo imışte. Ve şahon məse çəy nom, ğərolşon nıbe larzin. Çı taxtonkuş eğande, bə taxtəmmo nınışte. Sıxan ey bino karde, əyən ki noşe noxtə. Nə peş ey vote zındən, nə məstən, nə nıvışte. Sığonşon Xıdo karde, dılon sığ bin, oson bin. Sığonşon Xıdo karde, dılon sığ bin, oson bin. De ıştə Xıdo coyli çanındəş Xıdo kışte. De anqıştəş ey ance dey osmonədə bə ovşum. Nə ıştən şe bə osmon, nə ovşum bə jin ışte. De anqıştəş ey ance dey osmonədə bə ovşum. Nə ıştən şe bə osmon, nə ovşum bə jin ışte. Tı peyğəmbəri xilqət, anındə bıkə tarif, ki bıvotın ə kəxobi vırəş teyli nıhaşte. Vindeku ey jıqo zındəm həmə aləm çımıne. Vindeku ey jıqo zındəm həmə aləm çımıne. Qa çı şoyvoyku səməm, qa bə şəvon ğəm çımıne. Əçəy eşği jə həvo zildə sutəm, bəmdə bəməm. Qətedəm çok çı həvo vanqiri zil bəm çımıne. Əv firişte bo əçəy lınqərizon ha bınəvım. Əv firişte bo əçəy lınqərizon ha bınəvım. Vey nəvim vindıme ın lınqərizon qəm çımıne. Zınedəm ki nəfəsış veyve şifomande əçəy. Zınedəm ki nəfəsış veyve şifomande əçəy. Çımı asəm sutə, az doğ bəmə məlhəm çımıne. Dılədəm qarde votim ki çoko bın dardıdəşəm. Dılədəm qarde votim ki çoko bın dardıdəşəm. Çəy çəşım vinde bənem votdə ki ın çəm çımıne. Çı vılon zizə səpey kandımuzon vızvız ome. Bə bəmem boştə vıli ın nəfəs, ın dəm çımıne. Boy votim şinə sıxanon botonım rıştə çanə. Vote xilqət sıxanon ıştın, əçəy təm çımıne. Vey sağ olun. Xıdo komək bıkə xilqət. Odəm çanədən bəştə şeiron, bə Vəlişə mamı, bə Əli Nasiri quş bıdə, si bedəni ki, si bedəni, inşallah. Imrujnə məclisədə həmə iştirak kardən, azən ıştə i-dı qılə sənət nımunənku bəvotem. Просто yo jıqo dahi şəxsiyyəton nıştən, ım ımrujnə videokadr ebəqne bə tarix. Vaxt bəbe, inşallah, çan soron dəvarden, 50 soron, 100 soron, ısə müasir dövre internet heste, əqlə heste. Diyə bəkan, çəmə gələcək nəslon diyə bəkan ki, çəmə jıqo yolə sıpirişon bən, yolə şəxsiyyəton bən. Azən şair, tı icozə bıdə qıləy meyxanə bəvotem, əmma şımə tono adi meyxanə vote əbıni. Qıləy hərəkət bəkam ki, qıləy tarixi meyxanə bıvotım, Zahir müəllimən yonıştə tarixçiye, tolışi tarixi həxədə bəvotem. Ğıymət bədə jımı. Biz sadə talışlarıq, var bizim xarakterimiz. O səbəbdən də bizim cənnətə bənzər yerimiz. Göz açıb bu torpaqda Adəm peyğəmbərimiz. Xuda ol həzrəti bəxş etdi talış torpağına. Xuda ol həzrəti bəxş etdi talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi talış torpağına. Hər naz-neməti bəxş etdi talış torpağına. Şəriət əhli olub həmişə bizim el-obamız. O səbəbdən çoxuna istilik verib sobamız. Olmuşuq əhli iman o vaxtı Zərdüşt babamız. Avestə hikməti bəxş etdi talış torpağına. Avestə hikməti bəxş etdi talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi talış torpağına. Hər naz-neməti bəxş etdi talış torpağına. Çıxmış idi yürüşə makedoniyalı İskəndər, eylədi İranı işğal o qəhrəman bənzər. Gördü ki, var Talışda cəsarətli bir rəhbər, Atropat dövləti bəxş etdi talış torpağına. Atropat dövləti bəxş etdi talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi talış torpağına. Hər naz-neməti bəxş etdi talış torpağına. Təbəri qeyd eləyib tarixi qaynaqlarda, ölkələr xilafətə işğal olan çağlarda. O dəm üsyan elədi xürrəmilər dağlarda, Babək bu vəhdəti bəxş etdi talış torpağına. Babək bu vəhdəti bəxş etdi talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi talış torpağına. Hər naz-neməti bəxş etdi talış torpağına. Bunu öyrənməliyik, etməliyik biz təhlil. Astara torpağı çox dahiyə olmuş mənzil. Bizim bu ərşivanlı Səfəvi Şeyx İsmail Səfəvi qüdrəti bəxş etdi talış torpağına. Səfəvi qüdrəti bəxş etdi talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi talış torpağına. Hər naz-neməti bəxş etdi talış torpağına. Tarixin şərəfli dastanı Həzi Aslanov, Gərmətü kəndinin aslanı Həzi Aslanov, Sovet İttifaqı qəhrəmanı Həzi Aslanov əbədi şöhrəti bəxş etdi talış torpağına. Əbədi şöhrəti bəxş etdi talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi talış torpağına. Hər naz-neməti bəxş etdi talış torpağına. Mübariz İbrahimov qəhrəmandı, izləri var. Mübariz Mənsimov haqqında da xoş sözləri var. Bu diyarda hələ minlərlə mübarizlər var. Çün Xuda qeyrəti bəxş etdi talış torpağına. Çün Xuda qeyrəti bəxş etdi talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi talış torpağına. Hər naz-neməti bəxş etdi talış torpağına. Adamı valeh eyləyən lerik oylaqlarıdır. Masallı Astaranın, Lənkəranın bağlarıdır. Bir yanı Kaspidir, bir yanı Talış dağlarıdır. Allah bu vəhdəti bəxş etdi talış torpağına. Allah bu surəti bəxş etdi talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi talış torpağına. Hər naz-neməti bəxş etdi talış torpağına. Bölünüb Türkmənçayda talış oldu iki pay. Qardaş de qardaşə həsrət eləyən yoxdu haray. Tarixin faciəsindən süzülən Astara çay bir ömür həsrəti bəxş etdi Talış torpağına. Bir ömür həsrəti bəxş etdi Talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi Talış torpağına. Hər nazı-neməti bəxş etdi Talış torpağına. Zülfüqar şeiriyyatda bizlər üçün öndərdi. Tofiq İlham sənətdə bizlər üçün öndərdi. Vəlişah xilqəti Allah bizə bir pay verdi. Əli Nasir kimi bir istedadı göndərdi. Məni də növbəti bəxş etdi Talış torpağına. Məni də növbəti bəxş etdi Talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi Talış torpağına. Hər nazı-neməti bəxş etdi Talış torpağına. İlahi cənnəti bəxş etdi Talış torpağına. Hər nazı-neməti bəxş etdi Talış torpağına. Ve sağ olun. Cənnətdədir, qapıda da bir dənə Rizvan var. Sən elə bizim Rizvanımızsan. Allah doğrudan da səni bizə pay verib. Ona görə bayaq dedim ki, mən bir şeirimdə demişəm ki, od yəs bə dumu. Geriyə boylanmayan qabağı görməz. Geriyə nə qədər uzağa boylansa, qabaqdan uzağı görər və uzaq görən olar. Sən inşallah geriyə boylanıb qabağı görənlərdənsən. Allah səni saxlasın. Həmin Talış torpağına mənim Talışıstanım şeirim var. İstəyirəm onu deyim sizin. Bu dünyanın nə çox kəndi, köyü var. Mənim yurdum heç birinə bənzəməz. Başı üstə bu yurdun öz göyü var. Yeri yerin heç yerinə bənzəməz. Ocağında bir nəğməkar quş olub dilim Talışıstanım, mənim Talışıstanım. Min illərdir yarışdasan zamanla. Bir qırpımdır qərinələr gözündə. Ömrü boyu barışmadın yamanla. Halallıq var çörəyində, duzunda. Sən and yerim, sənsən adım, şöhrətim, şanım, Talışıstanım, mənim Talışıstanım. Söyüdlərin süd arxına sallanıb, salxımıyla çınarından yaşınar, çəmənlərdə çiçəklərin xallanıb, bülbül olub hər gülünün başına dönüm Talışıstanım, mənim Talışıstanım. Sən Zərdüştün ocağısan, ey vətən, dədəm Talış Atropatın mabədi, Babək, Həzi, Mirzə Kuçək, Mir Həsən, sən dünyada igidliyin məbədi, ocağında yanan ocaq daşına dönüm Talışıstanım, mənim Talışıstanım. Sehr dolu bir dünyasan hər zaman, dəli dolu oğulların var olsun. Burada cəsur bir pələngdir hər cavan. Qurban desən, olsun sənin qurbanın, canım Talışıstanım, mənim Talışıstanım. Sağ ol. Vey sağ bı şair, bərə şımə mı ğıbon bəşım, dəvom bıkə. Dılım, ıştı orzu boğ be, çı foydə? Bə du beşe dı zəmini i karde. Şoyvoy pəre çı rizisə ğəm nışte. Ovdonəyon bı loruni hu karde. Çiç be xo hejo ıştı çəş səbim, qırdı tı bim, bəştı otəş vəş səbim. Iştı mı əxlon okardəbim, rıştəbim, heç nıznıme, tıni mıku ki karde. Qəvonədə nəve bəmı doə biş tı, bandon sə az pozi sıftə voə biş tı. Həmməy vinde çımı səpe ğoə biş tı, hicroni ğoş ome tınış ni karde. Dı tı nəvə vıron bə çımı sə dəşe, nəvim vıjə-vıjə, a kəşe-kəşe. Iştı ləngərizon bənim təşişe, dıştə çəşə arson əvım si karde. Çı Vəlişah ah-u-nalə ki məse, har kəs ıştə eşqi ğədər dərəse. Korpə eşqım dıştı dasi perəse, əv cohil be, əmə mıni pi karde. Ve sağ bıbən. Alqış, alqış bə Bənövşə müəllimiyo. Ve sağ bıbən. Çəmə Rizvanə boli həməyo təqdim ka şair. Əmma i kəs mıyo təqdim nıkam. Çəmə Tolışi Məholi, Ğeyrətnə zoə, çəmə Elvinə boli. Həməni umri bə yaddaş. Korədə bəy votedəm ki, çəmə qılə tədbirımon heste. Pidəşe no, tolışon borcə bandədə bıbu, həmişə dəm bımə. Seyranə Elvini geniş planədə bıkəş. Çəmə tolışə bıbəmədə bızın ki, jıqo qılə operatorımon heste əmə. Elvin doğrudan ğeyrətnə zoəye, ğeyrətnə əğıle. Həmişə çəmə tədbironədə iminci. Və bütün tolışon orzu kardəm ki, çəvon xəyəkonədə həmişə iştirak bıkən. Iştənən təmənnasız omədə. Bəyən qılə alqış. Sağ ol. Sağ ol. Ve fik məkə, ıştə məkışt, bə şəvi ruj təpə mərışt. Ve fik məkə, ıştə məkışt, bə şəvi ruj təpə mərışt. Çımı nomi duz bınıvışt. Bandon vınim, ınım çəşim, Fəxrəddinim, az tolışim. Məvot ıştı Babək, əvən çəmənədəy, az şəy nəvəm. Məvot ıştı Babək, məvot ıştı Babək, əvən çəməy, az şəy nəvəm, bəro həxi ve sor nəvəm. Axırədə bəsə dəşim, az tolışim, az tolışim, az tolışim. Də çımı səbriye bu əməkə, oqard bəmı tı fərqəkə. Də çımı səbri bu əməkə, oqard bəmı tı fərqəkə. Onsuz qılə bandım çəkə, ço zındəniş ov otəşim, Fəxrəddinim, az tolışim.